«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Лента. Таҫма. Георгиевская лента. Георгий таҫмаһы. Георгиевская лента. Георгий таҫмаһы. В Башкортостане пассажирам электричек раздадут георгиевские ленты. Электричкаларҙа Башҡортостан юлсыларына Георгий таҫмалары тараталар. В Башкортостане пассажирам электричек раздадут георгиевские ленты. Электричкаларҙа Башҡортостан юлсыларына Георгий таҫмалары тараталар. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».